voll drop. Jo, jo, et ass. Jo, deen ass bestëmmt dout oder am Prison, keng Ahnung. Do sprëtzt awer vill Blutt. Jo, zimlech. Bon, an elo, wéi gëtt de Leo eens? Gitt mol kucken, gitt mol luussen op do. An hopp, do steet schonn een. An e kënnt bei en, probéiert hien ze fänken an do kritt e Kick. Einfach mol sou. An do sprëtzt erëm vill Blutt. Ech weess net, wéivill Blutt nach sprëtze wäert. Awer dem Zombie ass dat ganz egal, hie mécht einfach weider. E Paschtouer, genau. Autsch, dee war hefteg, jo. Jo, hei verschwënnt einfach alles. Oh, oh nee. Jo, dat war bal eng gutt Combo gewiescht. Ech huele mol mäi Béier. Jo, de Sven hëlt emol elo de Mikro. Lo geets richteg ab hei. Ech hoffen de Leo packt dat Level, well ech hu kee Bock méi op dat Level, ganz éierlech gesot. Geet mer op de Sak. Kuck, säi kritt d'Dier net op. Schéck hatt mol dohinner. Jo, fir de Paschtouer. Mee dee rouden an dee schwaarze Paschtouer kruten d'Dier mol net zesummen op, gell? Dat ass esou schlecht. Jo, einfach nëmme schlecht. Dat si Paschtoueren, déi wëssen net richteg, wien eng. Wien eng Dier opmécht. Ooh, verfeelt! Oh, voll an de Kapp. An dat war de leschte Stouss. Ooh. Oh, wat? Dat do war Critical Hit, so ah looss e mir. An lo huelen ech de Mikro. Alles an den Nathan. An jo, de Paschtouer, de roude Paschtouer, den Heavy Paschtouer, den Heavy Metal Paschtouer, dee war zimlech, zimlech brutal an huet de Leo einfach, einfach ëmbruecht. Ouni Häerz, ouni, ouni Séil, kann ee sou soen. Mat hire Geflüsterts do. An de Leo, de Meo ziilt an e kritt en, oh, de Schëld, uh, necker de Schëld, oh! An e panikéiert, e panikéiert, ah, wat geschitt elo? An de, oh! Oh, an, an, an. An de Meo verzweifelt. Den arme Meo. De Meo huet dat, genau. E provozéiert an e gëtt selwer ëmbruecht. Jo, Mio däerf nach eng Kéier. De klenge Sven däerf nach eng Kéier. De Sven huet assuréiert, genau. Fir d'éischt emol zweemol an d'Schëld ge. Maja, wat ass dann do falsch? Ok, einfach mol sou random drop drop ritzen. Jo. An de Mio wiesselt seng Waff. Jo jo, sou geet dat hei. An e leeft einfach duerch seng Géigner a kritt eng fett an d'Maul. Recht, ech. Du bass net wichteg, Nico. Ech sinn net wichteg, ech huelen elo esou en Déngens, ech verléieren esou. Nee, net deen, net deen, huel en aneren. Ok. Deen. Ja, ja. Ok, verléiers souwisou. Ja, ech verléiere souwisou. Wat geschitt elo? Kann e mat senger Grenat gewannen? Nee, net wierklech. Wou ass dat? Se kritt elo sou e Schäiss. Kuck an d'Gesiicht. Komm Ashley. Komm, komm mal hinner. Sou. A lo gëtt e vun engem Pfeil getraff. Ooh, that was close. A lo, oh! Oh, kuck wéi hatt kuckt, Mann. Ey, lo hunn ech dat zwar. Komm Sven, komm Sven, du kanns dat packen, gell? Oder och net, mee bon, kanns ëmmer probéieren. An e geet mol kucken. An de Leo, de Meo iwwerlieft. Jo, et war den Heavy Metal, dat war den Heavy Metal Dingens do. Ooh. An do kommen der puer méi. E leeft wech. En huet Angscht. Dat ass erëm u mir. A lo packen ech dat. Keng Ahnung, dat do dauert sou laang, gell? Dat krasst. Oh wat, dat do war ze. Oder hatt ass dout. Säi Rack. Oh dat do war deen allerséiersten Déngens, gell, wierklech. Dat war deen allerséiersten. Ah, ech spillen nach Kéier. Jo, ech spillen nach Kéier. Ech hunn gesinn, wou s du schéisse wollts, huet echt esou säi Rack esou erofgezunn. Jo, dat ass fir dass keen seng ënnescht Box gesäit. Se huet keng ënnescht Box. Ouni Schäiss. Ech hunn op Youtube gekuckt. Ja. Ah ja. Ma nee, am Fong ass guer näischt do, weess de, dat ass einfach, dat ass einfach. Woah, Headshot. Gorilla. Dee war wierklech in your face. Dee war vun zwee Millimeter Range. Oh wat, deen do war nach méi no. Ee Millimeter Range. Den, den Nathan huet COD-Erfahrung bestëmmt, ne? Ne? Wou soll ech schéissen? Nathan mat der Sniper am Nokampf, gell? Also ech weess net méi. Muss just nach, ah nee, No-Scope geet jo Et guer net. schéngt ze funktionéieren. No-Scope geet. Weiß net. Dat ass déi. Woah, instant Headshot. Geil Spill. Den Notter Headshot egal wou en hischéisst. Schéisst Och. géint d'Mauer. Headshot echt. Ja an hien stellt einfach mol. Roundhouse kick in your face. Stell der vir du wärs den Chuck Norris, du bräichs keng Waff. Se ass fort. Wou ass en? Se ass fort gelaf. Wou ass en? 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 En hat sech giwen. Oh mein Gott, de Gorilla Mann. Ech huel, ech giff am beschten eng Sniper. Nee, huel Shotgun, Shotgun direkt. Ja, do kënnt, do kënnt Schëld. Schëld. Shotgun, huel Shotgun. Oder géi ran. Den hat den Headshot duerch d'Schëld, gell? Also, hie shieldsteppt en einfach. Shieldstep, Mann. Nice. Bam, shieldstep.